Salum horas madihita saluhutna. Manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata. Jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagawi jamita di minggu pasapuluh siahod dung Trinitatis tanggal 15 Oktober 2020 imana dienet sian Evangelium Matius bidu 22 ayat sada rodi ayat 14 doho topik minggu laddo na jinung alai otikdo na terpilit. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Ujama dihita sonoma didok hatan itu hata. Dungi diulahi Yesus ma marupa matuna sida songonon. Tarpatudos do harajaun banua gijangi tu sadar raja nama mestahon anak na manguli. Jadi disuruh makan aposona maju wakana ginokon nahian tu pestanai. Hapedang olo na sidaro. Dungi diulahi ma disuruh mana aposona asing nin nama. Pabuahamu ma tuaka naung ginokon nungahu parade panganon pestai. Nunga hupoto nga kahorbo do lubu nunga rade saluhutna ipe Roma hamu tu pestai. Alain nalahubiru nasida dituis ni rohana sida nasada tu haumana nasada tu partiga-tiga onna. Alai ditakup nadeba aka naposona dipasipal-sipal jala dipusa. Jadi tarimas marajai disuruh ma soldaduna mangaleksekon aka pamunui jala manurbu hutana sida. Dungini nama madok akan naposona. Nunga radinian nahasia tu pestai. Alai dak tahu aka napiniui. Ope lau mahamu tu aka dalan belubung. Araho kamu matu harwanon nasa na dapot tamu. Jadi saup malau akan naposoi tu aka dalan. Ditugihom masaluhut na jupang nasida. Akan najahat do nadinggan gok tamue ma parpestaani. Alai lahubong rajai mamereng akatamuena dapok mata nama disisa dah halak nasomarpahian pesta. Jadi didok matuibana nabehado parmasuk mutusonamang. Aidang marpahia pesta ho gabe makoho maibana. Dungi didok rajai ma tuakana posona. Talihamu mapak na doho tanganna. Laos pabalihamu maibana tunahulum maripot-ipot disima masa anggu-anggu do napatungoripon. Ay lado na jinung alay otikdo na tarpilit. Ima hatan itu hatta. Di hamu kadongan saha porsyaon dakpola asing dihita tudusan na binahin ni Jesuson. Isesian hita naso maboto pesta ujuk manang pesta pernikahan manang pesta perkawinan. Sudah do hita mabotoi jala jujuk do hita bagian ni ulau ni. Olo do hita gabe hasuhu torupani. Ia soi holan udang ngabuti. Lapatan na murata atusi do nuaing nanidok ni Jesuson. Tutuna gabe menarik taida nuaing ima namar pesta manang napanguli anakon ima sahalak raja. Artinya bukan orang biasa-biasa. Dia punya pasukan. Soldadu nak didok rupani di ayat pitwi. Tetapi seorang raja. Somalna molo sahala raja do napatupa pesta. Antusias do sudi nak ginokonai madohotisa. Molo ado kiape ulau na asing gabe dipending doi demi mengguhi goko do juju ni rajai. Harui sipata gabe arong do na marungutungut ala so dapot udangan ni bana. Lau so diudang au puang nin narupani patuduhon kesal ni rohana. Dohonot tamanuaing akan naginokon ni rajai ima aka orang-orang tertentu jala terbatas. Lapatan na dak sudi digokot tu ulau ni. Mungkin adong may alani hubungan kerja, kolega, mitra, pamili manang sisolo na macay jonok. Pokokna gudangam may VIP. Alain nang gusada pe siya naginokon naon tangadong naro. Jala pola diulahi mo siya manggokon. Dungi diulahi ma disuruh mana poso na asing nin nama pabuahamu ma tu akan naong ginokon nunga hupara di panganon pestai.
nunga hupo to ngaka horbo do lubu nunga radisa luhutna ipe roma hamuntu pesta ini na di ayat opati nang pe naung dipabua aka jenis ni si pangano di pestai songo dia mewah na rupani tong dangadung naoloro malalahu biru na sida tutois ni rohana sida be orang-orang yang diundang itu tidak mengindahkannya ima didok di hati Indonesia nasada tu haumana nasada tu partiga-tiga onna malaga be ditakup na dibado akan naposona di pasipal-sipal jala di pusa mabegi datagamun sotar rimas hasuhutoni manang rajai jala alani rimas ni rajai disuruh masul daduna mangaleksehon aka pamunui jala manurbu hutan nasida hamu kadongan saha porsiaon nunga didok naki digijang gobara doon tudosan harajaon banua gijangi tudos be itu sadar raja nama mestahon anak nana manguli raja nani dok nadisi totu tuhatai dui akatamu VIP nani dok nai ima bangso na pinilik nai totu mertudu-tudu mai musetu bangso Israel ai nasida do bangso na tarpilit nasida do anggona dijo perjulu tu harajaon banua gijangi alai songon na ginobarhon na digijangi ma majua do nasida digokon do jauh-jauh ni Tuhani gudang do sida lian nasida manulak gokon do jauh-jauh ni Tuhani adong mai alani haumana adong musedoi alani tiga-tigana doho lanna asing malah ditakupin nasida do suruhan ni Tuhani ima akapanurirangna termasuk dua ka apostel nang Yesus sendiri di pusa jala di parsilakon hamu kadongan di rohani raja namar pestaon iko sauk do ulaun ujuki dang boy sudat ala nunga radi sude alani disuruh mamuse naposona tuaka dala belubung mangarahon na jupang nasida di dalani sauk mai tutu ditugihon nasida ma salugu na jupang nasida di dalani kana jahat do takana denggan gabi gok tamue ma parpesta ani akan jupang di dalani tutu akan jahat do nadenggani manggobarhon akajol mana oloro tutuhani dui sopola mamereng status sosial nabi siapa saja nuain gokodo jauh-jauh ni Tuhani terbuka untuk umum. Molo nakid dikhususkan to bakso Israel, saunari terbuka untuk umum. Sian sude marga dohot home, namora manang napugus, nalea manang nasangat, najahat manang nadinggan. Silahkan datang semua menikmati hidangan dalam kerajaan Allah. Alai nak pesongoni terbuka tu sudi gokodo jauh-jauh ni rajai dan gabe abai honon ni narotu pesta ya tong aturan pesta. Dang rupa ni gabe ro ibana somar pahian natama. Tutu sesuai honon ni ibana do pahian na tu pestai. Mangihuto na kanabisu kakamang dohot tamuinang molo marpesta di hala Israel ninna ujui di parade do di pitu ni bagas parpesta ani pahian si pakion niya kana ginokoni atitung adong nasosuman pahian na. Jadi ngadiparade na si darupani di si. Alani patut diduga si sahalak na tarbereng ni rajai na somar pahia pestai dang masuk sian pintu utama ibana. Idu asasongoni pahian na au sugari sian pintu utama ibana masuk akaseksi tamu na bertugas di si pasti mangalehon pahiat tu ibana. Jadi halak na somar pahian pesta na nidok na dibagasa trupukon kemungkinan besar na menyelinap do ibana masuk. Jala wajar do muruk hasuhutoni ima raja na patupa pesta ucuki. Gabe disuruh mana posona mana lipatna dohot tanganna. Dungi di pabali maibana tu nahulum maripot-ipot. Hamu kadongan dia ma nanaing si putih hata sian jami tau. Dia ma nanaing dohonon narupani tuhita. Tutu na parjulu ima tuhata na parpudi na jupa kita di ayat 10 pati. Ailado na jinu alai otikdo na tarpilis. Lausodo na gabe topik di minggutan wain. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Gokodo jauh-jauh ni Tuhan ini terbuka do tu sudi hajol maon. Harajaun banua gijangi terbuka do itu sudi colma. Sopola membeda-bedakan satu sama lain. Alainak pesongoni
dang nagabe sembarak kita mengadupi goko do jowi. Ikot tapahobar do tanda kutip pahyata ima sikap dohot pangalahotai mengelusi jojo ni Tuhani, mengadupi pesta ni Tuhani. Nasomar pahyani tutugo baran ni halak Kristen KTP dui. Adong do Kristen KTP ate. Kristen tanpa pertobatan. Kristen au HP hutodong dalan hamaguani. Ima didok di hatanya detai. Molo didok di si pahian tutu dang harafia ita pahami. Pahiani ima gobaran ni sikap dohot pangalahota dia dupan ni debata. Songo ni dok ni hatani edetaido. Songo dia pahiaku maradupo debata. Uduk seret ni rohaku ido abit natama. Dungadong na songo ni tau maau di Tuhani. Ido didok di buku edeta. Buku ede nomor 70 sada ayat 2. Songo dia pahe aku maradopo debata uduk serep ni rohaku ido abit natama dunga dong na songo ni tau maau di Tuhani. Ainu aingon mololau jol matu pesta gabe sahira nanaing patuduhon baju nai baru dorupani. Gabe sahira nanaing fashion show. Hape tupak na oras majalah gabi. Si pata ma adong dia panginin na amplop na kosong. Nakpola si tudu guarate toka. Pangalahoon laus terbuah-buah dutu gereja. Si pata ma gabe sahira na pameran butik di gereja. Sotung-sotung naung adong dosian halak Kristenon tang lau bitu gereja ala holani bajuna main leiba ninna holani baju niba terus hape dongan mergati-gati pahyana gabe main leiba na rupani ala tang adong baju naib baru hape subajum di bereng Yesus di buku ede nomor 326 ayat 3 maceta kas do di dok unang dok na pogo siba na mariba bajuki dang bajum di bereng Yesus dilului do rohami. Ido didok di buku detai. Alai nak pesongoni sotu ngadong rotu gereja somar pahean. Mailahitan hon. Hamu kadongan pastikan dirim terjauh jala terpilit. Na padua hon unang godak si daliamu laho mangalusi goko do jauh-jauh ni Tuhani. Setuju manang nasu setuju hita ulau tai juk-juk doi gabe si dalian ditorop halak si huton Kristusi laho manggohi jauh-jauh ni Tuhani. Beta marminggu ninna dongan na tuibana. Hamu majolau macai rocotian ulauku ninna mangelak rupani. Sahak majuta bitu paditai laus ninna muse. Beta pertangyangan le, beta pertangyangan ida ninna. Ro ida non mengelusi rewel si kecil ida ninna. Hape kecil naipe nungabelka. Tungjuk-juk ma ulaun manang profesi tai gabe kambing hitam di bahen laho manulak jauh-jauh ni Tuhani. Adong may nakin ala nalau tu hauma, adong may ala niaka pertiga-tigaon dohot lanna asing. Hape yeso adong kerijo na Tuhan itu disalahon. Percuma dui ba martangiang. Somarna dia lusi tangiang niba. Ninna. Hape dong dilehon ulau ni gabi lausi masih dalian na dang robe tu parmingguon dohot tu pertangiangan. Dung moki hokik Roma mengilih-ilih tu gereja asa dipatupa ulau di ibana. Adong do siat jol maon laos madus dus di hari-hari ih. Sian hari Senin tu hari Senin. Tang boy di bedahon na dia hari Senin na dia hari Minggu. Madus songo si maruna punap. Alani unang tuison jauh-jauh ni Tuhani Roma hita. Nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Amin. Martangiang mahita.
Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami sai pauratom me di bagasan rohanami bi. Asa di perbuihoni perbuina dingkan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.